Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ino azibambo magogo tithandizireni ife azimayi. Tapereka ulemu olopali pa nyumba, mkazi akakupasa ulemu, akakupasa ulemu iwe waba nawenso umambwezera mkaziyo ulemu umene akukupasa. Nde ife tapereka ulemu kwa nthawi yayitali. Azibambo ndi alamulira, koma kulamulira kwake kolephera. Chifukwa kwapo. Sono tikupempha kwa inu azibambo kuti ifenso tipaseni ulemu, mutithandizire voti kwa mzimayi mzathu. Komanso anathu, ganizirani mavuto amene mukumana nawo. Mukapeza ndalama athu ndiye kuti akuwuzani kuti pitani mukamenyewa kuti. Nanga ndalama imangobwera yosamenya anthu. Ehe, ndiye mukumbukire kuti mzimayi amene anayambisa kabasa Malawi muno anali amayi JB. Kaperekeni voti yanu kuti zabwino zija mmaziona zija zibwerere. Nthawi imene tili pano toti chigumu pamwamba moto kusiso moto tu. Nanga tikanamizanepo apa? Musakutayiwirani nthawi, zikomo kwambiri. Manja mwawo akapendereka, manja mwawo. Mphamvu! Kodi ululu tikumva toka azimayi ngati? Mafumu simukumva ululu? Simukumva ululu? Tsopano ngati mukumva ululu, mukuchitapo chani? Yakwana nthawi yosangoyenda chipingopingoyi, chifukwa sizingakhale zoona. Iyayi, ayupi? Ayupi? Zivana atwezi. Yakwana nthawi yokuti aliyense atsirire yekha ndi ana ake. Tikumvana ezi? Zoona lero ndi limene tikozomalandirano makupono tikagule urea. Zinamba zachitikapo mu nthawi ya amayi. Kodi umene usimwiko? Zinamba zachitikapo soya pieces from 100 kwacha to 800 kwacha. Ndi zoona. Nima kumuku kuchoka pa 300 kwacha kufika pa 1000. Simalota. Usililire wekha ndi ana ako. Chifukwa zikuonetsa kuti aliyense akusamala banja lake. Koma anatsuka Msamaria ku dziko lino la Malawi, Her Excellency Dr. Joyce Banda. Ntchito imene akugwira lero sanayambe lero ayi, anayamba asanaloteko zokhala president wa dziko lino. Mundiuze president opuma uti amene akugwirabe ntchito kuthandiza dziko lino la Malawi ndi utiyo? Tandiuzani inu, ndi utiyo amene akugwirabe ntchito yothandiza mtundu wa Malawi mu dziko muno? Mphamvu! Your Excellency, ife sitimayiwala mu nthawi yanu kuti feteleza timakula 500 kwacha, sitiyiwala. Mafumu awa sakuyiwalanso kuti nthawi ino yozizira mabulangeti mnembo makhala mutapatsa kale, sakuyiwalanso. Zokuti mfumu imapita pa kauntala kukagula feteleza, anthu awa akukumbuka ndithu kuti mu nthawi yanu sizimachitika. Excellency, yakwana nthawi amayi ndi abambo tiatukule amayi, posayiwala kuti amene ayembetsa mokwanira ndife amayi komanso achinyamata. Zili ndi inu amayi ndi abambo kuti tiganize mofatsa kuti kodi tiyenda bwanji ulendo umenewu. Ndi chifukwa lero Her Excellency the former head of state, president wa People's Party akuti ndili maso, koma sanangokhala ndi maganizo. Adalingalira ataona kuti ntchito yabwino ku mtundu wa Malawi anagwira kale, koma ife tinaona zimene zakhala zikuchitika, tinakalira kwa amayi kuti amayi chonde, ngakhale mukuti mwagwira ntchito mwapuma, koma ife tikukupemphani Excellency kuti tiyeni mukatipulumutse. Mtundu wa Malawi ukuvutika, anthu akulira. Inu ngati Msamaria wachifundo muliphule dzikoli pamoto. Your Excellency, mundilole pa nthawi ino kuti ndadzutse a Vice President athu without borders, Bambo Denzel Bisika, kuti atiyankhule komanso akudzutsani. Ndimafuna ndipemphe chinthu ichi, achitetezo anyamata athu musunthe anthu akumbuyo pang'ono ayimirirawo kumbuyoko kudakali mafumu angoyimayima kumbuyoko. Ndipemphe posubiri mutipatse nyimbo ziwiri zitatu kuti tilongosole bwinobwino dongosolo mafumu akothenga umene Her Excellency abweretsa kuno ku St. Augustine 2. DJ. Anthu angobwera mbuyo azimayi tizikhala. Chipasi mukwanitsa kuyimirira tizingosuntha pang'ono pang'ono kuti anthu akhale pambuyo pa ng'omapo pali azimayi ambiri ayimirira anyamulana tiye tisamale asekirire anyamata athu talowa mkatimu pang'ono pang'ono osawakankha anyamulana tiye tizingobwera mbuyo pang'ono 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 DJ Mangochi manja mwamba mwa Joyce Banda sho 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 Ipezeka. Majiri! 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 Salamu alaikum. Former President of the land, Dr. Joyce Banda, amenenso muli torch bearer wa chipani cha PP pa September la pano mulandire ulemu mwana President. Chief Justice Richard Banda SC retired Malawi and Eswatini, bambo athu mulandire ulemu wanu. Regional Governor mwini wadera lino mulandire ulemu wanu Sawati Honorable Sakwiya. Our organizing secretary, our campaign director, a director of international affairs, mabwana anga nonse ku region, mabwana anga nonse ku district, abale anga bamba mwapo, abale anga onse ku area. Mwapadera ndipereka ulemu kwa afumu Jembaluka amene mwatilandira pamodzi pano ndi mafumu onse amene afika pamalo pano. Machiri! A president, chifukwa cha nthawi ntchito yanga ndikudzutseni pano kuti muyankhule pa chinanti chimene chabwera pano. Koma ndisanatero a president anandipempha anthu ku chipani kuti poyamba ndikuthokozeni pa ntchito imene mwayigwira on your tour of duty ku Southern Region komanso kuno ku Eastern Region. A president, inutu munali ku Chikwawa, inutu munali ku Nsanje, inu munali ku Zomba, munali ku Machinga, munali ku Mwanza, munali ku Neno, munali ku Balaka, lero muli kuno ku Mangochi, dzulo munali ku Malombe. A president, dzulo munali ku Malombe kumene kunachitika songozi, kumene mwagawa ufa kwa anthu amene akuvutika ndi njala kumeneko. A president, kumene konse mwalonjeza kuti manyumba amene mukumanga m'Malawi muno, kumene konse mumanga, a president. Mama wawu a president munali Kwa kuche moto kuko kumene mukumanga manyumba kamene kumene mumanga manyumba kumene sikunaenda madzi kumene kwa president. Lero mnaliso apa mwapereka manyumba. A president anthu kuchipani anandipempha kuti ine ndikuthokozeni malo mwa chipani kwa cha ntchito imene mukugwira. Mawu amodzi okha mundilola president, ngati munthu wa ndale sindingangoyima pano sayankhulapo nkhani ya ndale yayi. Machiri abale yanga, yafika nthawi ya kampeni, ndi nthawi ya ndale pino. Nde mukaona bwino mona anzathu kwa DPP akuzigunda pa mtima akuti boma atenga. Mukayang'ana mbali ina mona anzathu a Congress nawonso akuti mufune musafune boma ndi lomweli sitikusintha. Boma ndi lomweli mukona ndi njalali. Boma ndi lomweli mukula fetereza 100,000 eli. Shuga ndalama zingati? Fetereza ndalama zingati? Nima ndalama zingati? A president afumu bana yankhula mawu anena kuti kuno kunja kuli njala, kuno kumangochi kuli njala. Kodi nthawi yokolola afumu ngadendo za njala? A president ndizoona lino ndi nthawi yokolola, koma m'manyumba mwa anthu awa chakudya mulibe mwa president. Azimayi azibambo ambiri mukaona apa wa president ena mwa iwo cham'mama wasanaje. Azibambo ena mwaona kuyang'ana na president mwachidwi, koma ndikusimikizireni pano tachikulu china chimene chikuyenda m'mitu mwawo choti koma ndikafika ku nyumba ndikafikira pati. Machiri koda president akuti chani? Dr. Joyce Banda akuti zandalezi tizisiyekayo kumbali, koma chinthu choyambirira Malawi ndi mmodzi. Pamene ena akuziguguda pa mtima kuti atenga boma, ena kuti boma ndi lomweli, koma president akhala pawa akuti inshallah Mulungu akalola boma ndikatenga Malawi akhale mmodzi. Machiri a president ife tikuziwa bwino kuti inuyo kuyambira kalekale ndamene maligwira zikoli kukhala ziko limodzi. Inu a president ndikukumbukira bwino muli mboma munasankha cabinet mosayang'anira chigawo. Inu a president munasankha Austin Atupele Muluzi kukhala minister wa economic affairs kuchokera ku Machinga. Inu a president munatenga Enoch Chihana minister of youth kuchokera ku Lumpi. Inu a president munatenga Chirapondo kuchokera ku Ntchisi. Inu a president munatenga Mazombe Zulu kuchokera ku Mchinji. Inu a president munatenga Eunice Maganga kuchokera ku Blantyre. Inu a president munatenga Sosten Gwengwe kuchokera ku Dedza. Malawi yonse munoikhazika pamodzi. A president mmene mmapanga zimenezo, mmene munatenga Muluzi sana siye chipani chawo ya. Mmene munatenga Enoch Chihana sana siye chipani chawo ya. Inu mukamagwira ntchito ya boma simayang'ana zipani, mumayang'ana kupitisa Malawi pasokolo. A president anthu amene akhala kulandira manyumba ine ndayenda nanu maulendo onsewo, palibepo munthu amene munanena kuti popanga nyumba mutchulekaye chipani chimene muli. Inu a president mmangomanga nyumba, mmangopereka chakudya posayang'anira kuti ndi wachipani chani. Zulo tinali ku Malombe, a president anthu amene mmagera chakudya aja palibe ndi mmodzi yemwe munamfunsa kuti iwe ndi wachipani chani. Onse ndi Amalawi, tonse tili pano ndi Amalawi. Machiri kolino Malawi, mukunzi wa president amene akazakhala pa mpando azapanga za inu Amalawi. Mukunzi wa president amene akazakhala pa mpando azathesa mapamukumana nawo wa ndilozereni. A president ndi mawu amenewa mandikupemphe kuti muyankhule kwa anthu ano. Thank you. Suiziwa se. Daily diziuzana, daily diziuzana. Nyimbo ya maisi kuiziwa. Yesu samachokera kwani. Kuna ufike pamene poko basi. Yesu samachokera kwanu ndi watonse basi. Manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. Tipasane moni mbavu. Mbavu. Moni mafumu onse, moni, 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 moni takondera kuona mziko. Ulemu kwa olemekezeka ali Chief Justice. Tipereke ulemu kwa a Vice President athu Bambo Bisika. Ulemu kwa PC wathu amene alipo pano ndi komiti yonse ya region. Tipereke ulemu kwa Mai Tionge Banda amene muli National Organizing Secretary, Mai Silva Ondowe amene muli campaign director, Bambo Idrisi Kazembe amene muli recruitment director, Mai Zagrich amene muli international relations officer. Koma ndipereke ulemu kwa Mai Imani amene muli deputy political affairs. Kundilole mwapadera ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa aini akabwalo afumu antagaluka. Komanso ndimati ndipereke ulemu ndi kuthokoza kwa mfumu ambaluku amene atiyankhula pompano. Ndiponso ine sinadziwa kuti simunafike pa uti yetu. Zina lotchuka ngati limene kwina kulikonse mbaluku mbaluku mtagalukweta nambo banduwo mipando chili pansi tukwa basi. Pangu! Achinangola ngute kuti nakalero mbekete pachiyawo basi. Nali chikuchemoto mbeketa kuti achinjetu lachinyasa ngakomboleka lisu kulina kuleketa kuleka chinyasacho nikamulana kuti kwende tukungulucha chenchiyawo paka ikomboleche samana uwe ngakomboleka kuleketa ngachetu chindalisine ngakomboleka ndi mmilango mwako achinangolo vangu ndi mmilango mwako mwalesile kuleketa chiyawo kuleketa chinyasa kuliluma. Alilumbila tulumbila ni mukuti anakuti chi kuti alumbile alumbile kulumbila kapena tani kuti asumba kuti makamba mombola kuti lumphira mwambamo samana ndikuti chakuti siyaga chikwetu kapeja kuyeteka chetuchi. Anyamatanga bambamu ndimakunyalirani kwambiri, ndimakunyalirani kwambiri. Lero tsiku labwino ikungondweresha kuti lero ndiche kuleketera msongano apano piche mbaluku. Vanhu kuleketa kuti akuti kuche mbaluku kwangapita kwachisiyene kutipera kate kuita vana kachanyako lero pichene sekupitira. Vanhu vanasasusa kuti akunokuwekera kwakwaube naja ule kwangu chechipereka kaushe kuti ana baba wampitintira vapagwire pa chakalo. Kuna kuno kumango chikangu tosakwika mawoga ikongo kumangwetu. Kwamanja chikwaona achinangolo vangu une achalongo achichangu niwatemitemi apapa. Une mbicheje mbiche kutandira kundavi mwaleketera Vice President kuche moto kwa Jesse Messi. Unacha kwamba kupika na kuti akuti kuche moto kujesire Messi kwete kukoko. Pinaja ulaka kuche moto ko ngalole liko kwati kibane mangali yakulya yakulya ije ise ulinyo ile ipiteni Messi. Na mocha chikulungwa muntu mwangu mupira jwa uno singuno mumanyira ya iweni wandu kuche moto yaka ejinji. Bakuche moto watangite kugaona mavuto nikamusu. Kula kuchatina ngoro. Mpaka kocha musu wantu ndu nikocha ni wandu wakwe ningokwe sakwe ni chili chose chako. Mavuto kakwamba Nakupitirira lero nakupika nakakuti kujesire mesi nguwa kutuliwa kutula kuwakupa kwambola kutenda kana uchocheje kwakula kujanga kwakamusha vantu hala nindilimbikene najawire imanga nutandi kuja kupereka ku vantu ninasalira gambuja chemoto kuti chinga uje nga ninasalira kuti tinga uje kuisa utendache so ndipinajaula kakwera ningakumanyirira kuti MP jwangu jwambe juju kulutenda konda ile misijibiri nabo kwekula kutukupitirira mpaka kuja kuinjia mchemoto unenagambira kulijendera so ningasalira kuti nikunguja no. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.